ראש השנה, מאן ראש השנה, מאן ראש השנה, מאן ראש השנה. נח נחמן, נח נחמן נחמן, נח נחמן נחמן מיון. נח נחמן נחמן מיון, נח נחמן נחמן מיון. אוי דעם, אוי דעם זעקסטן טאג, דען זענען זיי אויך פרייליך געווען, און זיי האבן אויך געוויינט. ווי נעמט מען דא דעם דאזיגן אוי וואס און הענט, דעם דאזיגן וואס און הענט, דערווייל קומט ער אריין און זאגט איך בין דא, איך בין געקומען צו אייך אויף דער חתונה, און און האט זיי אויך אזוי געזאגט אזוי ווי יענעם. אוי. און האט זיי אויך אזוי געזאגט אזוי ווי יענע, און איז זיי ארום געפאלען און האט זיי געקושט, און האט צו זיי געזאגט, איר מיינט איך בין א קאליקע אויף די הענט, א א קאליקע, א קאליקע אויף די הענט, איך בין גאר קיין קאליקע ניט אויף די הענט, איך האב יא כח אין די הענט, נאר איך ניץ ניט ניץ ניט מיט דעם כח פון מיינע הענט אין דער וועלט, אין דער וועלט, ווארום איך באדארף דעם כח אויף עפעס אנדערש, און איך האב דערויף א הסכמה פון דעם וואסעריקן שלאס, ווארום אמאל זענען מיר געזעסן, אוי געזעסן, אין איינעם עטליכע מענטשן, אוי האט זיך איטליכער בארימט מיט זיין כח וואס ער האט אין די הענט, דער האט זיך בארימט, ער האט אזוי א גבורה אין די הענט, און דער האט זיך בארימט, ער האט אזוי א גבורה אין די הענט, און אזוי איטליכער האט זיך בארימט מיט זיין גבורה וואס ער האט אין די הענט, איינער דהיינו איינער האט זיך בארימט, ער האט אזוי א כח און א גבורה אין די הענט, אז ער שיסט אויס א פייל קאן ער זי ווידער קריק ציען, ווארום ער האט אזוי א כח אין זיינע הענט, אז כאטש ער האט שוין אויסגעשאסן די פייל, אוי קאן ער זי פארט נאך אומקערן. ער קאן די פייל צוריקציען ווידער צו זיך. אוי האב איך אים געפרעגט, דהיינו דער וואס אן הענט וואס ער דערציילט דאס, וואס פאר א פייל קאנסטו צוריק ציען, ווארום ס'איז זיך פארהאנדען צען ערליי פיילן, ווארום ס'איז פארהאנדען צען ערליי סמים, ווארום אז מען וויל שיסן א פייל, אוי באשמירט מען באשמירט מען זי מיט א סם, איז פארהאנדען צען ערליי סמים, וואס אז מען באשמירט די פייל מיט דעם סם, אוי איז די פייל אזוי מזיק, און אז מען באשמירט די פייל מיט איין אנדערע סם, איז זי מער מזיק, און אזוי איז פארהאנדען צען ערליי סמים, צען ערליי סמים, אוי וואס איטליכער סם איז אוי ארגער, דהיינו ער איז מער מזיק, דהיינו ער איז מער מזיק. האט ער אים געפרעגט, וואס פאר א מין פיילן קאנסטו צוריקציען? אוי ווידער האט ער אור איהם געפרעגט צו איידער די פייל האט יענעם געטראפן קאן ער זי קריק ציען, צו אפילו נאכדעם אז די פייל האט שוין יענעם געטראפן קאן ער זי אויך צוריק ציען, און דערויף האט יענער געענטפערט אז אפילו די פייל טרעפט שוין יענעם קאן איך זי אויך צוריק ציען, לאזט מיר א וואסערע מין פייל א פיילן קאנסטו צוריק ציען, האט ער געענטפערט, האט ער געענטפערט, האט ער געענטפערט, האט, אוי האט. דאס און דאס מין קאן איך צוריק ציען, האב איך מיר אנגערופן, דהיינו דער וואס אן הענט, אוי וואס ער דערציילט דאס אלץ צו אים, קאנסטו ניט היילן די בת מלכה, אז דו קאנסט אוי מער ניט קריק ציען נאר איין ערליי פיילן, אוי קאנסטו ניט היילן די בת מלכה, איינער האט זיך בארימט, ער האט אזוי א כח אין די הענט אז ביי ווען וועמען ער נעמט. אוי גיט ער גוטן, אז ביי וועמען ער נעמט גיט ער, כלומר מיט דעם וואס ער נעמט ביי איינעם עפעס דערמיט אליין גיט ער יענעם, מילא איז ער א בעל צדקה, האב איך אים געפרעגט וואס פאר א צדקה גיסטו, האט ער געענטפערט ער גיט מעשר, האב איך מיך אנגערופן אז ס'איז אזוי. אז ס'איז אזוי, קאנסטו ניט היילען די בת מלכה, ווארום דו קאנסט גאר צו איר ארט ניט קומען, ווייל דו גייסט נאר מעשה, ווארום דו קאנסט מער ניט אריינגיין נאר אין איין מויער, דהיינו וואו די בת מלכה זיצט, איבער דעם קאנסטו צו איר ארט ניט קומען. איינער האט זיך בארימט, ער האט אזוי א כח אין די הענט, ווארום ס'פארהאנדען מינים אויף דער וועלט, דהיינו מענטשען וואס זיי זענען עלטסטע, אויף וואס זיי האבן צו שאפען איבער א שטאט. אוי דהיינו מענטשן וואס זיי זענען עלטסטע, וואס זיי האבן צו שאפן איבער א שטאט אדער איבער א מדינה וכו', מ'דארף איטליכע חכמה, האב האב איז האב איך האב איז אזוי האב איך אזוי א כח אין די הענט, אז מיט מיינע הענט קאן איך אים גיבן חכמה, אוי מיט דעם מיט דעם וואס איך לערן אים. וואס איך וואס איך לען אים אן מיט מיינע הענט, וואס איך לען אים אן מיט מיינע הענט, האב איך אים געפרעגט, וואס א חכמה קאנסטו גיבן מיט דיינע הענט, ס'איז זיך פארהאנדען עשרה קבין חכמה כלומר צען ערליי חכמות, האט געענטפערט די און די חכמה קאן ער גיבן, האט איך, אוי האב איך מיך אנגערופען צו אים, קאנסטו ניט היילען די בת מלכה, ווארום דו קאנסט גאר איר דפק ניט וויסען, ווארום ס'איז פארהאנדען צען ערליי דפקין, און דו קאנסט ניט וויסען נאר איין דפק, ווייל דו קאנסט נאר איין חכמה גיבען מיט דיינע הענט, אוי איינער האט זיך באריהמט, ער האט אזוי א כח אין די הענט, אז ס'איז פארהאנדען א רוח סערה, דהיינו א שטורעם ווינט, קאן ער דעם שטורעם ווינט פארהאלטען מיט די הענט, ער קאן אנכאפען מיט די הענט דעם שטורעם ווינט, און זאל אים פארהאלטען, און קאן ווידער מיט די הענט מאכען דעם ווינט מיט ווינט מיט א מאס, אז ס'זאל זיין אזוי א ווינט ווי מען באדארף, אוי אין דער מאס, אין דער מאס האב איך אים געפרעגט וואס פאר א ווינט קאנסטו אנכאפען מיט די הענט, ס'איז זיך פארהאנדען צען ערליי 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 ווינטען, האט ער געענטפערט, דעם און דעם ווינט האב איך מיך אנגערופען, קאנסטו ניט קאנסטו ניט היילען די בת מלכה, קאנסטו ניט היילען די בת מלכה, קאנסטו ניט היילען די בת מלכה, ווארום דו קאנסט גאר דעם ניגון פאר איהר ניט שפילען, ווארום ס'איז פארהאנדען צען ערליי ניגונים, און איר רפואה פון דער בת מלכה איז דורך ניגונים, און דו קאנסט מער אוי ניט שפילען פאר איר נאר איין ניגון. אוי האבן זיי זיך אנגערופען וואס קאנסטו? האט ער געענטפערט איך קאן וואס איר אלע קאנט ניט, דהיינו אלע אלע ניין חלקים פון איטליכע זאך וואס איטליכע האט זיך בארימט, וואס איר קאנט זיי ניט, קאן איך יא, ווארום ס'איז פארהאנדען א מעשה, ווארום אמאל האט זיך א מלך פארקאכעט אין א בת מלכה, האט ער זיך געפארעט און האט געטאן תחבולות אז ער זאל זי כאפען, ביז ער האט זי דערטאפט, דערכאפט, ביז ער האט זי דערטאפט, דערכאפט. איז זי און זי איז ביי אים געווען, אמאל האט זיך דער מלך גע'חלומ'ט אז. אוי גע'חלומ'ט אז די בת מלכה איז דערויף געשטאנען, איז דערויף געשטאנען, איז דערויף, אוי איז אויפגעשטאנען, איז אויפגעשטאנען. איז אויפגעשטאנען אויף אים און האט אים געהארגעט, האט ער זיך אויפגעכאפט און דער חלום איז אים זייער אריין אין הארצן אריין, האט ער גערופן אלע פותרי חלומות, דהיינו די וואס קאנען באשיידן די חלומות, האבן זיי אים פותר געווען, פותר געווען אזוי ווי דער פשט איז אז דער חלום וועט מקוים ווערן כפשוטו, אז זי וועט אים הרג'נען, האט זיך דער מלך קיין עצה ניט געקאנט געבן, אוי וואס. אוי וואס ער וואס ער זאל מיט איר טהון, זאל ער זי הרג'ענען, טוט אים באנג, אוי זאל ער זי אוועק שיקען פון זיך, אוי דאס פארדריסט אים זייער, דאס פארדריסט אים פארדריסט אים זייער, ווארום ער איין אנדערער וועט אים וועט זי נעמען, און דאס פארדריסט אים זייער, ווארום ער האט אזוי פיל געהארעוועט ארום איר, אוי און היינט וועט זי אנקומען צו איין אנדערען, און דערצו אז ער וועט זי און דערצו אז ער וועט זי אוועק לאזען, אוי און זי וועט אנקומען צו איין אנדערען, וועט זי וועט זיך בוודאי קאנען מקוים ווערן דער חלום אז זי וועט אים הרג'נען, ווארום זי איז ביי איין. אנדערע, ווארום זי איז ביי איין אנדערן, זאל ער זי האלטן ביי זיך, האט ער מורא פאר דעם חלום, אוי טאמער וועט זי אים הרג'נען, אוי האט דער מלך ניט געוואוסט וואס ער זאל איר טאן, דערווייל איז די אהבה ביי אים קאליע געווארן ביסלעכווייז מחמת דעם חלום, דהיינו ער האט זי שוין ניט אזוי ליב געהאט ווי פריער, און אלעמאל איז אלץ מער קאליע געווארן די אהבה, און אזוי ביז אוי און אזוי ביי איר איז אויך קאליע געווארן די אהבה אלעמאל מער, ביז ס'איז ביי איר געווארן א שנאה אויף אים, און איז זי אנטלויפן געווארן פון אים, האט דער מלך ארויסגעשיקט מע זאל זי זוכן, אוי איז מען געקומען און מע האט אים געזאגט, אוי אז זי דרייט זיך לעבן וואסעריקן שלאס, ווארום ס'איז פארהאנען איין וואסעריקע שלאס, און דארט איז פארהאנען צען מויערן, איינע אין דער אנדערע, און די אלע צען מויערן זענען אלע פון וואסער. אלע פון וואסער, און די ערד אין דעם שלאס וואס מען גייט אויף איהר איז אויך פון וואסער, און אזוי דער גארטן מיט די ביימער מיט די פירות איז אלע אלץ פון וואסער, און דאס שיינקייט פון דעם שלאס און דער חידוש פון דעם שלאס דאס האט מען ניט צו שמועסן, ווארום ס'איז בוודאי איין ווילד חידוש, ווארום דער גאנצער שלאס איז פון וואסער, אריינגיין אין דעם שלאס קאן מען בוודאי ניט, ווארום מען וועט דערטרינקען דערטרינקען ווערן, אוי ווארום גאר דער שלאס איז זיך פון וואסער, און די בת מלכה, אוי אז זי איז אנטלויפן אנטלויפן געווארן, איז זי אנגעקומען, אוי איז זי אנגעקומען צו דעם שלאס, אוי איז זי. אתם יושבים שם עם השמיכה הלבנה, זה אתם? השמיכה הלבנה היא שייכת ל... אתה יודע, ל... כן, לקחו את זה, הוציאו את זה בלי רשות, וזה לא שלי השמיכה. אתה אין לך שמיכה אחרת חוץ מזה? השמיכה הלבנה, הוציאו אותה מהדירות שם, אתה יודע. כן, והיה רק שמיכה אחת שם. נו, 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 נו. השאלה, השאלה אבל, יש לך, אתה תסתדר בטוח? אז אני לוקח את זה, בסדר? כן. און די בת מלכה, און די בת מלכה, און די בת מלכה איז, איז, אוי, אז זי איז אנטלויפן געווארן, איז זי אנגעקומען צו דעם שלאס, איז זי דארט ארום געגאנגען ארום דעם שלאס, איז זי דארט ארום געגאנגען ארום דעם שלאס, האט מען געזאגט דעם מלך אז זי דרייט זיך דארט ארום דעם וואסעריקן שלאס, איז דער מלך געגאנגען מיט זיין חיל, אז ער זאל זי כאפן, די בת מלכה האט דאס דערזעהן, אז דער מלך מיט זיין חיל ווילן זי כאפן, האט זי זיך מיישב געווען, אוי, זי וועט אריין לויפן אין דעם שלאס אריין, ווארום זי וויל בעסער דערטרינקען ווערן, איידער דער מלך זאל זי כאפן, און זי זאל ביי איהם זיין, און טאמער וועט זי פארט ניצול ווערן, וועט זיך קענען אריין כאפן אין דעם וואסעריגן שלאס, ווי דער מלך האט דאס דערזעהן, אוי, אוי. אוי, וועט זי זיך קענען אריינכאפן אין דעם וואסעריקן שלאס, ווי דער מלך האט דאס דערזעהן אז זי לויפט אין וואסער אריין, האט ער געזאגט אז ס'איז יא אזוי, וכן האט ער געהייסן אז מען זאל זי שיסן, אוי וועט זי שטארבן, וועט זי שטארבן, שטארבן, האט מען זי געשאסן, און מען האט זי, און מען, און מען האט איר געטראפן אלע צענערליי פיילן וואס זיי זענען באשמירט מיט צען ערליי סמים, אוי און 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 זי די בת מלכה, און זי די בת מלכה איז אריין געלאפען אין דעם וואסעריגען שלאס, און זי איז אין אין אים אריין אינעווייניג אריין, און זי איז דורך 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 אלע דורך דורך אלע טויערען פון די וואסעריגע אוי מויערען, ווארום זי איז דארטן פארהאנען טויערען אין די וואסעריגע מויערען, און זי איז דורך געגאנגען דורך אלע טויערען פון אלע צען מויערן פון דעם וואסעריקן שלאס. אוי ביז זי איז אריין אינעווייניג אין דעם שלאס אריין, און זי איז דארט אנידערגעפאלן און איז געבליבן חלשות, און איך הייל זי, און איך הייל זי, נחם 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 יאמר דהיינו דער וואס אן הענט, אוי וואס ער דערציילט דאס אלץ, ווארום דער וואס ער האט ניט ניט אין זיינע הענט אלע צענערליי צדקות, אוי, דער קאָן ניט אַריין גיין אין די אַלע צען מויערן פון דעם וואַסעריקן שלאָס, וואָרום ער וועט דערטרונקען ווערן אין וואַסער, און דער מלך מיט זיינע חיל, זיי האָבן נאָכגעיאָגט דער בת מלכה, זענען זיי אַלע דערטרונקען געוואָרן אין וואַסער, און איך קאָן אַריין גיין אין אַלע צען מויערן פון דעם וואַסעריקן שלאָס, און די מויערן פון וואַסער, דאָס זענען די אינדין, די אינדין פון דעם ים, וואָס זיי שטייען ווי אַ מויער. ווי אינדן פֿון דעם ים וואָס זיי שטייען ווי אַ מויער אין די ווינטן, זיי שטעלן אויף די אינדן פֿון דעם ים, און זיי הייבן אויף אינדן, די אינדן פֿון דעם ים, און זיי הייבן אויף די אינדן, און די אינדן. און די אינדן וואס דאס זענען, וואס דאס זענען די צען מויערן, זיי שטייען דארט תמיד, נאר די ווינטן זיי האלטן די אינדן און הייבן די אינדן, און די אינדן וואס וואס דאס זענען די 10 מויערן, אוי זיי שטייען דארט תמיד, נאר די ווינטן זיי האלטן די אינדן און הייבן די אינדן, און איך קאן אריינגיין אין די אלע 10 מויערן פון דעם וואסעריקן שלאס, און איך קאן ארויסציען פון איר, ציען פון איר, דהיינו פון דער בת מלכה אלע 10ערליי פיילן, און איך ווייס אלע 10ערליי דפקין, אוי דפקין דפקין, דורך די 10 פינגער, אוי ווארום דורך איטליכן פינגער פון די 10 פינגער קאן מען וויסן א באזונדערן דפק פון די 10ערליי דפקין, און איך קאן זי היילן די בת מלכה דורך אלע 10ערליי ניגונים, ווארום איר רפואה איז דורך ניגונים כנ"ל, דעריבער הייל איך יא די בת מלכה, דעריבער הייל איך יא די בת מלכה, דעריבער הייל איך יא די בת מלכה, נמצא האב איך אזוי א כח אין די הענט, היינט שענק איך אייך דאס דאזיגע במתנה, היינט שענק איך אייך דאס דאזיגע במתנה. אוי דאס דאזיגע במתנה איז דארט געווארן זייער א גרויסע שמחה, און זיי זענען זייער פרייליך געווארן, איז דארט געווארן זייער א גרויסע שמחה, און זיי זענען זייער פרייליך געווארן. נאך נחמו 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 מאומן נאך נחמו נחמו מאומן. איך ווייס, מיר זייער שווער צו די sound.